Það er að skjóta rétt í hraunin að drykja mig. Þannig hann hýtt samt að byggja. Ekki svona þessu. Ekki missa spáðan. Ja, laat hem houden. Það lótti að ráttur af henni. Já, þú tók bara nokkra hitt í ráð bara. Já, já. Það er það vestur í sjónum. Vá. Þetta var henni, það er ekki náður þessu.